Awe nos ta djamars. Si ta bon, meianochi lo tin kambio riba preisnan di gasolin, diesel, etc. I pa nos haya un mihó bista kiko esaki lo bay bira, nos a probechá mesora di papia ku Minister Richard Arends. E ta Minister di Ekonomia i lo bay duna un splikashon kiko ta e kambionan ku lo bay tin entrante meianochi, manesé djaranson. Minister, konta nos un tiki kiko ta e kambio. Bon tardi Spit. Manera nos tur sa tur di dos djaranson di luna ta ahusta e prijsnan di kombustible i atrobe mayan dia ocho di februari lo ta bai tin prijsnan di kombustibel nobo vigente unda ku nos ta bai konosé un oumento di un sèn pa gasolin i un redukshon di un punto kuater sèn pa diesel. Esaki lo wordo haci publico via e canalnan oficial di gobierno, pero ya cu e informacion aki cu a caba di firma e decreto unda cu lo ahusta atrobe e prijsnan di diesel cu gasolin. Y esey mescos cu tur ora e ta sigui un e trend internacional di e Gulf Coast Price di Platts y pa prome biaha tambe nos ta bay presente di un manera diferente. Unda ku nos ta bai indiká, dus den e anunsio ta bai tin grafikonan ku tur hende por wak e desaroyo di e preis internashonal i e preis riba merkado lokal pa kombustible, kual ta diesel, gasolin i kerosin. Ya, tin biaha ta importante pa bo splika komunidat riba e parti ki esaki bo sta trahando riba dje. Sí, eksaktamente. No, absolutamente ku no. Nos nos ta sigui kada luna nos ta tuma e averahe di e prijs riba merkado internashonal. Nos ta hañ'é via Platts Marketplace. Gulf Coast ta e gasolin di e área ku nos ta produsí, dus esei tin un merkado un prijs internashonal p'e. Na e prijs internashonal ei obviamente mester añadí akseins, mester añadí seguro, transporte. Etcetera y unda bo ta yega na e prijs na e pòmp di gasolin ku ta e prijs pa e konsumidor. Y si bo wak e e desaroyo di ambos prijs ta idéntiko, eksaktamente meskos unda ku bo ta wak un oumento di prijs riba merkado internashonal, e oumento ei tambe ta wòrdu tradusí den nos ekonomia lokal. Y Mañan, dus a partir di djesosor, prijs di gasolin lo aumenta ku un sèn, pero prijs di diesel lo baha ku un punto kuater sèn pa e usuarionan. Danki. Palabranan di Minister Richard Arends dunando informacion na e comunidad di Aruba. Cu camarógrafo Cornel Jaun, Nelson Speed Andrade pa Telenoticia.